Nii, alustame uuesti Darkstone'i kampaani esimese osaga. Kus mul kulda on piisavalt, kivi on praktiliselt piisavalt. Aga puitu pole ligi lähedaselt. Kuna mul on kulda piisavalt, siis see vend, kes seda kulda siit taukida, siit nüüd välja lähe. Nii närvi aja. Nii närvi aja. Lasta siis läheb puitu lõhkuma. Sest puitu pole nagu küllalt. Ja siis ma tahan veel vastastele peks anda, aga nüüd pole siin enam. Ma ei saa neid enam lüüa. Sest neid pole enam lühti. Tegelikult ei oleks tohtnud kõiki maha lüüa kohe alguses. Vigad on nii igavad ja alutad. Nad võiks tulla mingi vihekes siis baasile kannale. Kus mingigi tegevus. Nii igavadki siin kõiki. Ei kükita. Terve map olla. Siin mingi nurk vist ei ole. Et see ääre ei ole. Kes siin ääre ei ole? Mingi pahad siin. Joo, jääsi. Mul on veel kaks kentsad juu. Siis nad nii vaprid nagu rajuvad kui. Ja siin on Teodoorik, kes liigub koos oma armeega, et kaitsta oma linna. Stään. On uut Teodoorik. Ja siis meil on siin üks kiviraidi, eks raidkivi. Saab varsti kivi, ma normi täista, saab puutu minna raid. Kohta 2000 pidi saama. 2020. Kus on see tüüp? Sina. Sina lehid siia puitu. Heiduma enne kui su pakk seljakott kivi täissa. Lähed rajud siin ilusasti puitu. No varsti saab täis. Oota, mis on vajadus? Ja 1200. 1120. Mõtlemegi 100. Siin on kuskil mingi mõja mingit tõemest. Teodoorik on nagu te peaksite kiiremini tõtt. Ei ole Victoria. Okei, continue. Ta oli 10. Ta lõi ühe minu mehe. Ta kutsus 10 meest. Continue. See on see Juices. Need on need saartega. Ma ei tea, mis jama see on see Juices. Mida see peaks? Aga näge, mis tõlda tuvasti nemurust.